Belising ngidang sira. Belising apa? Dini sakit tengap. Dini sakitné. Dini sakit. Udah palaan. 50. 50 tali. Cang 5 miliar lah ugané. Dini sakit. Oh, ngoyong ané ngaba pistol, ngoyong mang 12 aja. Cang jantungan dan bocah kalah liu. Sabar ngap, sebenarnya ci sing kalah, Kesné tuh. Bungut ci sing kalah. Eh, bungut ci kasar, sing bang PKB-nya. Nak jani kasar sing dadi, mau misuh sing dadi. Ewah ban mani misuh kal ngai calonarang, rangda jak panungé sing medantang. Ken, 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 ken. Bos Karma Gunung. Dados kita dateng mengkéné. Eh, walu nata, nak ragané ngematiang jak mengeniki. Mangkin jaga mesiat sang ragané. Mriki tedun, tedun, tedun. Wah, gambelan sampean iku apa to? Saren neneng aku. Pakiran-kiraning jeroning. Saya ke PKB ya sana. Ceruk gerudukan ujan gamel. Nah, jang malu jang. Antisipasi calonarang itu. Tumben metendoan. Ibi gong kebyar acara di Art Center di Kerobokan gitu. Wah, gerobok iyeh. Kerauhan loh. Jero Bendésa nggih, segera. Oh, nggih. Tapi seken 12 tiban dadi pragina, tumben man ngayah di dalem BT kapal. Biasane paling dajane, delodne, dangine, di belulang, bin dauhne. Hari niki polih ngaturang ayah bertepatan dengan puja wali Ida Betara Astungkara iraga pang nyak kedek pekenyum ajak makejang. Hebat. Pura ane paling dini Ida Betara sing adeng-adeng margi jak ngegas, dagang gas dajane. Banget ini nak gumi di kapal, gumi genep. Ubin ngayah mara. Tegal sarat. Wih, 14 sarat pragina. Uling cucune dadonge. Uling ane konen tumbuh gigi, mentik gigi, kanti ane pawah gitu. Nak ciri bakti. Yen linggih Ida Betara, udah makale ngomong ciri. Adi kresek mikir. Niki, Pak. Niki, niki. Nggih. Sabar, Pak, sabar. Sabar, sabar, Pak, nggih. Nggih. Cek. Nah, pegat-pegat suara beneh, hilang suara organ pemilu. Terus saja nu ngomong pet, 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 pet gitu. Rumah gitu bocah pet, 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 pegat, pegat, suara kayak suara telah hilang. Tapi sing kéngkén astungkara mangkin boleh ngayah niki luar biasa titiang parkir ring setra. Hari ini liak sing ada bani pesu. Teteh montor nyo. Terus karuan Avanza singgih, pakulun Betara Sang Hyang Avanza, din viral janan. Gumi Bali ini bo soleh-soleh kan. Yang mau berpikir, apa ja jani ané viral kéto ramé. Apa jani top di TikTok kéto ramé. Oh, zaman jani nak sing ada nu seken-seken mabakti. Onyo zaman jani tiang mau berpikir, zaman jani nak mabakti to onyo nganggon viralisasi. Yén sing viral sing aturang bakti. Yén sing ngefoto, yén sing ngunggah di medsos, sing nyak bakti. Kurenan tiangé begitu. Ajak mabakti ngaba HP. Bunga sing aba, wangen sing aba. Wéh, suud nyalon ugané ambul ukuranné. Pak, skincare, Pak, kabeliang skincare. Wéh, muap muané 2 bulan putih baong selem gila. Mulai mua putih baong selem. Sanggul barak, ke pura pas tilem. Ibi tilem ajak ke pura, pajengin uling belakang, kéngkénnya celeng ngiring rangda ke pura. Tridatur. Tapi yén sing kéto nak luh to nak luh, yén sing bener ben makal nak kéweh iraga di Bali, karena wanita itu harus diberikan porsi yang lebih. Harus lebih, Pak. Asal bedik mang porsi uyut. Ngeng, ngeng, ngeng. Cecel cenyawan ukup. Tapi yén bo beneh ben ngemang porsi, astungkara di keluarga bahagia, makejang pakedék pakenyem cara niki pamekas to. Luar biasa dini gin penabuh laib-laib pragina bak kayang penonton laib-laib brio kita ujan bin. Bin ngigel di suwung tiba-tiba hilang ujannya bin di kapal gitu. Kalangan masih kita tumén ngigel ini di Sumatera Barat, Padang. Lapangan paling linggah. Pura masih tetap asri, ini yang harus dipertahankan sareng sami karena mangkin liu nangke pang bersih purané batu sikat yang ini. Kebus purané. Mau misi paping Padang sing nyak mentik karena Padang ini adalah sebuah itu kepadangan. Apa dia nak dari Jepang serang satu. Padang to nak ciri, makanya nak ya nak di Bali to umahné natahné mentikin Padang, apa ja sakitné kita mentik jumah. Yén di natahé mentik soroh misi apa misalnya don piduh pasti jumah saya nyakitang basang. Don piduh mentik. Yén di jumahné mentik apa adané, misi kembang bintang berarti saya nyakitang mata. Apa ja mentik jani batu sikat mentik. Onyo disikat, sakit disikat, ekonomi disikat, keuangan disikat. Makanya raga niki nak harus hati-hati raga di Bali, yang penting mangkin ajak sami suli tiang niki ring kapal maka sing tegal set, iraga ngaturang ayah, ngaturang bakti ring Ida Betara, kéngkén carané suasana niki anggén iraga jalaran untuk tetep bakti ring Ida Betara, pang nyak tetep asih punia bakti, asih ring sarwa pranita, bakti ring Ida Betara, punia ring sesamin pada, pang sing iraga kimud miaja di pura. Liu nak kimud-kimud jani. Ajak ngaturang dana punia, pepet pikir. Mesuang pis 2 tali, bingung. Mesuang pis 10 tali, stres. Abung meceki, kalah samas. Makanya nak kéweh jani. Makanya raga nih, alit-alit, cerik-cerik nih, hebat. Mau balik bondrés, jumah jani ada nih bondrés kéné calon arang kéné bisa nang rumah. Jani bisa rangdan jani bisa kedidian ini pesu. Karena jani nak viralin lanang, yén sing ngadep. Ini begini, Bu. Suruh mangku ngayah kéweh. Timpalé ngorta nomplok. Ini buka ngomong. Ah, salam semut bukalah. Nah, bin 5 tahun coba, bin. Astungkara gagal, bin. Pang ada kedék ci jauhnya. ci. Pasti temu yén dia kalah ci kéto betul. Asal ci pesu sing ada kén walék cang, patuh ci banci jak penabuh ci to. Kita kan menyala ya. Pesu ya, wi. Sabar Ngap, sebenarnya ci sing kalah gesné to. Bungut ci sing kalah. Eh, bungut ci kasar sing bang PKB nya. Lamen kué. Pas alus to, Ngap. Nak jani kasar sing dadi, mamisuh sing dadi. Ewah ban mani bisa kal né Calonarang, rangda jak panungé sing matantang. Kén, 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 kén. Bos Rama Guna. Dados kita dateng mangkéné, Walunata, nak ragané ngamatiang jatmané niki, mangkin jaga mesiat sang ragané, mriki tedun, tedun, tedun. Jadi kasar. Sing kéto, Dadén, ah. Mirip. Oh, nak kéweh ngomong ajak ci, sebenarnya jujur cang berpikir, mara orina ngayah ajak panitia, telepon sareng Gong Ajib, ngayah dalam kapal. Pula. Ngayah né. Ci uli dija? Uli ditu, Sang. Asal ci dija? Asal bokat dini maan kopi kéto. Ci maan kopi? Ising. Makané ci mai dong ngaba kekalahan, kemenang ngaba. Ci kan ba menang. Ci kan ba menang. Ba. Bos ci menang. Menang. Dana ci ngidih ongkos mai ban kalah. Ci kan kalah. Mai ci ngelih gaé gén. Jumah ci sing ada nu kéné. Aduh, Calonarang jumah. Gesné ci ngaé padudusan agung di Pura Puseh ci. Pungut ci padudusan agung Pura Puseh cang puun. Benehné bondrés undang, pemadam undang. Nah, bin pidan ja puran ci makudus cang di kamar. Ada api. Yén saja dé sing cang dadi mangku di pura, buat lah kayang balé agungé pun aget cang dadi mangku tuh. Wah, dulunge, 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 cang. Pun, pun, pun. Onyo kramo teko sing cara ci dadi mangku. Tulungin ya, ada api di méru. Nah, apa kadén mara kebiur-kebiur, jak mamunyi meledak. Ci jangan benar. Jangan salah. Ci ngaé-ngaé munyi soléh-soléh apa ci. Lu nak bencana, dan ini liu bencana di Bali jadi tawang ci. Satu, tapakan Ida Betara di Seminyak bukané puun. Puun ya. Pidan di Sempidi dan puun. Pidan taén di Abiansemal dan puun. Di mana-mana bisa terjadi, termasuk méru di pura bisa puun, gedong bisa puun. Penyebabnya apa? Apa penyebabné kata nang kéné puun-puun tengah? Cang sing nawang. Penyebabnya api lah. Nah, kalau orahin ibu-ibu ané demen mabakti, ané demen ngaturang canang, nganggon dupa yang harum-harum buah-buahan tuh hati-hati. Apa ngangon kéné dah asep anggon? Apa? Asep tuh anggon sing dadi nganggon dupa yén mapanten tuh. Ané miik-miik wangi. Ané bes miik tuh bahaya, karena kedis jani tuh ngaé sebun di muncuk-muncuk pelinggih itu nyemak dupa, baranga menék ulung anget, tiba-tiba ulung yo, ulung di tuh bisa puun, makanya bisa di muncuk kori bisa punyan bingit, padahal bingit sing ada, karena kedis ngaba. Wah, kedis jelema apa to, to? Kedis sing ada jelema. Sabar, sabar, Ngap. Kéné dini ngalih suara pasti menang. Bungut ci mai ngalih suara, jumah ke sing maan suara. Apa bé orang bé? Wéh, yén ci pules kiap cemo. Yén ci kiap pules. ngigel ngajak ci asam lambung cangé kumat dulu. Cang semenjak ngigel ngajak ci asam urat cang kumat. Biasa iba ngomong apa nabuh bersiap kén tabuh to, uli jam kuda latihan to. Oh, bunga barak ané kebiah-kebiah né kuning to khusus anggon ngambelang mangku panjul. Baju putih-putih kali ci pegawai Indomaret to. Apa to? Sekan gong. Oh, di muka to patung bayi Saka. Wah, ibu gedé belakang ngoyong. Jadi itu ngoyong sing batimpal ah. Malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing. Malu-malu kucing. Sabar, sabar, sabar. Tenangkan dirimu, Nak. Dengan emosi kan ci dija ngayah né, dija ngayah né. Di kapal. Bumi Badung né. Badung jelas menyalawi. Bumi sugih né. Bo pasti to. Nduk bersih cara di kuran ci. Ajak cang ai, ajak ci cang ngigel di kuran ci parkir. Wah, di Kuala Lumpur parkir. Baru cerep, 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 nyanyar kan di kuran. Mai lakon né DPR uling di kapal Madé Swadana Kapung UD Desi menjual alat bangunan dan semen. Promosi masih beda namang bang tambahan. Di jumah ci sing ada nak kembang tambahan. Nama takon sing ada saling tambahan. Ora dajang désa to PKK né, pasengap, pasengap calon né. Tiang niki PKK jam 400, bantu tiang kebaya samas kemang kebaya. 14 man suara no, ha? Jadi bisa 14, kan uning yang dalam penyoblos, ini kan yang jelas musuh Pak. Memangnya bunuang bajunya bunuang gitu. Sebenarnya ci kan bejang. Adi munyi gedé apa sih? Sap. Munyi cenik angon ngalih gaé. Yang gedé bahasanya itu truk molen mencang ngecor bunyi cenik. Jemput awang ibu munyi bondai, munyi cenik ada munyi gedé pesuang. Nang sap kapah-kapah kéngkén nang mendini nak ora nang ngayaken Tenagung Sudarmo Tata nang jeng nyul-nyul ngayah-ngayah cika kapal nanyul kita. Awai cak arja mara kan sekéta magending. Ci jak ngomong mepeleh sajan matur, benang matur, timpal-timpal ini ngayah, onyo ajak ngaturang ngayah, ci onyo bakti, onyo nolih ci, pang maan ngaturang ngayah. Matur, matur. Lencang bong ngayah, mai len pala, asan 50 duri dot. Nyén lagi. Tone nyamo-nyamo ditambah beliang birku gitu. Dini sakit tengah. Dini sakit nih. Dini sakit. Udah palaan. 50. 50 tali. Cang 5 miliar lah ugané. Dini sakit nih. Di tanah lor itu kalau ada cang kono. Tuh, bo payu ngap. Nak meli sing ada. Tanah dangin umah cikone payu. Apa né ngelah sing tawang. Harga apa cocok nih, delok dek kalau ada cang lihat pembeli. Cikudo pararane tatan tengah tanah citla dumah citatan tepang benah ban ngalih pembeli mai. Cikudo aja kena ci meli. Apa pokoknya tuh 14 hektar tuh. Juang betul. Cing lah. Semua ada semua. Kayak bangkéné apa mulai. Bonus tuh cuman bonus. Bonus. Cinawan di kuda kadén. Ngomong ci ajak cang ké bertentangan cerita langit ajak bumi. Jangan benar. Jangan benar, jangan salah. Ngomong. Atur, cén madan ngomong, cén madan memunyi, cén madan matur. Dia nak memunyi, memunyi itu. Sakit sekentongan. Sakit. Mias no. Sakit ya. Gue bisa ngeleneng ya nih. GWS tuh. Apa GWS tuh? Cenik kayak itu. CGT. Benci orang mangku nih nyabatang kleneng tuh. Ayo, ayo. Pemedek cang dini. Tuh sama bahaya. kleneng cang lah. Inget cang ganti mulih cang inget cang. Ngap-ngap cang kal dadi mangku bapa sing nu guruang cang kleneng. Wah, cok luung teng. Wah. Kal kleneng lancar mantra seket. Mantra lancar kleneng melinder wak wak wak. Ini ki ugan-ugan mawinten di Pura Kedasa semengan nelpon. Ngap mulih jep ke pura nyenah. Cang mawinten jam 9, nah, demokit. Kéngkén maksudné mara ci kalah terus tembak aja. Cara ngigel di Iran asana. Sing aman sih cang mulih meh. Yén mbok kalah mati bisa di situ. Yén dot mesiat. Nah. Lawan. Sing cing lawan kan. Adi cang original. Nah, sepalan gagal. Sing ada lénan kén gagal cang obat. Terus seken wi kesiap-kesiap. Wi. Misi wi. Oh, kita naik wi. Umur bu kepala lima wi bé. Cang asa beninga munyin pésol gitu inget ya kurang cang. Engkén. Engkén tuh. Lengan bacon cang ijobin sih. Nih, nih. Bawa, bawa, bawa. Ngaluk lengan baju kan mau pelilit cina bungut sih. Mapelilit, dah pelit, ci nyelepang. Mesuang sing bisa nah. Bobo, mana makasih Pak Kakak. Piluwung poton ci di pempratan ke pempratan. Ane cem. Ane kene kowe. Apa indo nyet ci nyelak tuh? Nyelak jit no. Hah? Nyelak jit. Minta ngomong jit. Aduh, iji, ji. Mula-mula seken cang emosi ngajak ci sebenarnya. Sabar, sabar. Sing sabar karena ci becang sing sabar. Sing ci orine matur, pang bisa matur, duni panitiane gitu. Nak go Pak Sabar, go nak go sing hilang, naik tadi di mana gitu, bempok. Nak kok kijonya ben mana gendeng kok. Di sini apa di pura? Oh, matur. Pang bisa yen semeton dini kapal ngayah di Pura Dalem. Mungkin iraga ngaturang ayah. Pang saja bisa medarsana raos memunyi mematur kengken ajak krama. Pang sing awak ci matur dini di kapal lek hatine gumi. Gumi berwibawa berwawasan seni budaya dini ci ngomong angin tau pang bisa. Inopak ci jak tu usrok ni jenggot tu 2 meter tu ni. Nama tu usrok. Ada je mangku. Ijo karen dadi mangku. Apa motor wah kadang abu tu ci lah abu na ci tunjel di abu ni. Bukan ni sedang ngai abu gitu Sri Abu Bali tu jenggot ni pun. Tur lah ati ya. Nanti ngencehin ibu di belakang ada kunci. Buang ya ngomong. Kesiap, Cang. Tadi Cang kesiap. Iki kesiap. Ada. Semeton sareng sami. Nggih, Ratu Ida Dane semeton sareng sami sane wenten ngriki ring wewidangan jagat Kapal mangda kenak rahayu sareng sami. Benar ngomong. Ken bo benar to, Ngap. Jangan titik koma, jangan koma, setiap ngomong jangan koma. Misi koma. Misi. Nana. Nggih, Ratu Ida Dane koma. Semeton titiang sareng sami koma. Sane wenten ngriki koma. Itu sing. Maksudnya ngomong biasa, Ida Dane semeton titiang sareng sami, de yang ini koma, de pesuang koma, gelek ke tengah, pasti pesu, pamisi koma, pasti gitu. Sing dadi orang koma, Toto. Gelekan. Bisa, bisa. GWS. Nu sing GWS, OTW. Kesep-kesep seken sama. Semati, bisa misi bangke mata ada dua jalan. Nggih, Ratu Ida Dane semeton Semeton sareng sami sané wénten iriki ring wewidangan Kapal Pinan Suud. Terus, terus, pang adi cara becing-becing. Oh, ngoyong ané ngaba pistol, ngoyong mang 12 aja. Cang jantungan dan bocah kalah liu. Kumat, jadi gini, ngigel nak bogenang gamelan. Cang, cang dén gamelan. Ini sih kok mesen sing ada. Genang tabuh. Oh, cang, cang dén tabuh. Wéh, engkén maksudné. Nih, wéh. Dealer lah nih. Hah? Dealer jet metik. Punya metik. Sing misi gigi. Nah, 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 itu saling gitu, nah, nah. Aman, aman, aman kok. Nah, nah, oh, itu bener suku marah tuh. Pang ya dengil pis nak, Bang. Jemaah pis malu, oyong malu. Mencicing, ngigel malu, ngigel. Aluh, muluk-muluk ya. Eh, Gus, tenang, tenang, man pipis, jadi man pipis, nak biar yo gagal, nak baris. Au, lipis né bet terus ngemang pipis gitu kan. Cek gagal masih kadén nak kel menang gitu. Tenang wé, tenang. Ngeling tadi. Sing ngeling. Luwung kapal ci kalau ngadén ci siap ngubuh. Dadi sing kéto, nyén orang ci ngeling malah to. Nyén nak jeneng ngeling. Né, Bu. Ngeling kalau bibih né pesuye. Eh, ada itu siapa sini, sini kasih hadiah sini. Main, main. Ya, sini, sini. Main sini, sini. Ya, pada ya sini. Sini. Satu orang aja sini. Main. Wéh, didian kan didian pis ngebet lages né. Ayo sini, sini. Nek. Ané cem sing, cang alé besik kan dulu cang nomor 1 guna biar gagal. Sini, sini. Nih, ya Bang. Namanya siapa? Tommy. Wah, Tommy. Kasih keren apa sih siapa tuh? Kelas berapa, Tommy? Kelas 2. Kelas 2 SMP. SMA. SD. SD. Cita-citanya? Mangku. Si mungkin jadi mangku, ci apa cita-cita mangku? 2 tambah 2 sama dengan? 4. Hebat. Mula dua nak Badung gitu nah. Pernah cangin lén. 2 tambah 2, 4. 3 tambah 3, 6. 14 tambah 14, kleng. Tapi kleng. Si bisa nyawab. Bawa uang sekarang. Bawa uang. Sing pipis. Om, man. Biar kalah kagak jek. Wah. Tali kena tuh. Miskin cingak. Ini udah tuh. Misi pis jangan ya. Enggak, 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 pinjam kaki tuh udah anak. Di tas cang di dompet. Gue taén sombong. Oh, petang gue jani. Eh, sani uyut jani, bawa manpis sani uyut. Tenang, tenang. Injek ci bé teka Pajul, bé nagih. Bis, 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 kéto nah. Nah, jek negak, malu negak nah. Nah, ada nak intip dompét di tas raga né, intip. Aba malu jek ngapsi, rang nas né. Celepang sih. Aman korupsi to. Cubung dadi wakil sing nyidang korupsi to. Mai apa? Sempis cangé. Cang luung né baung ngemang pis-pis cangé jemak ci. Dija lan pipisé cang ci? Di dompét, eh. Dija di dompét? Setas ci, eh. Oh, ongkos nitip bin 100 to, Cing, apa sisané to? Sama-sama menguntungkan lah, ya. Anggap dompét ci ngontrak tongos ya. Apa ngontrak tongos? Dompét ci, dija ngoyong dompét ci? Di tas ci, eh. Di tas cangé. Uli tuni, Bang. Uli tuni. Ngenceh kan ada sing menit, uang kali mayan, oh. Mobil ci secangé parkir mai apa? Luung ci meli mobil daduang, tongos sing lah kaén apa garasa malu. Urusan mainnya aja. Ci. Mobil nyén apa? Mobil ci, eh. Tak dilengis. Ibi kan ci milih montor, montor cang né jumah to. Oh. Beli aja lengis. Sing. Rencar bahasa kuda mah ya. Samas. Anggah bin satak. Nganggah bin satak. Samas ngrencar to. Kéné carané pang sing cang lautang. Cang kan nyilih suci malu cang kuda nglautang. Satak. Satak. Ulian cang malu satak. Nah. Kan bo. Sing cang lautang suci bina. Ci kan nyilih jak cang. Kan bo ulian cang satak. Mun ci nyilih mara bin to. Kuda cang nyilih. Samas. Né tagih cangé. Bo ulian cang samas kan. Cuma pelilit hitung-hitung. Bo ulian cang samas pang sing cang lautang. Ada cenggal idup mekelo kéné. Pang mekelo ja cang mayekan. Kija ci ngawak-ngawak biar cang blok-blok kéné S3 né. Wih, serius? Umpani sing naik. Sing maksudné doktor. Ah, sing. Apa adané uling di S1, S2, S3, S1 kan sarjana, S2 magister, S3 doktor. Sing. Coba S3 to doktor. Cang sing kéto. Menapa? SD, SMP, suud kéto. Lama jagan to. Jani to satuané. Apa satuan? Jani raga ada dija? Di kapal. Pura Dalem Gedé kapal. Ngatur ayah, kondén manasi. Yo, gén penasaran caplok-caplok bungut né duri. Dadi sing orang bungut, boren alusang. Bungut, kéto. Injek mau pamit dulu di pura aja bisa gelem-gelem nasi nang pules né langsung mesti mengkening beli sing ngidang sirep, beli sing. Apa makan adi? Gitu. Lalang kekek. Mayanti ma belalang kekek. Gitu apa maksudnya? Coba tolih bu mengkening jani raga ada dija. Di, cang takon apa? Eh, cang mau ingat. Oh? Di Sunia Negara. Sunia Negara, meh joh saja, weh. Tawang, Pak, di Sunia Kediri apa? Eh, Mangku Panjul. Kéngkén Mangku Siap. Mangku Wayan Sastrawan. Adan luwung to. Luwung adan. Baru tawang adan wong nyetor KTP berangkat ke Lombok. Wayan Sastrawan, to adan kué. Oh, to adané bangkén bapa pidan kala ba mati bapaé. Ba mati bapa? Ba taun 2021 mati poloné tanem kéang ke jani sing mentik-mentik. Nyén tanem? Bapaé. Sing mentik. Sing mentik. Bukan tanemé mati. Mati. Nah, sing mentik mémé nu. Nu. To tanem né idup pasti mentik. Kéto dadiné. Jani iraga tugasé dini masajaga-jaga, nyén nawang ada nak teka nyén pang sing pelih iraga. Raga dadi kalita, apa adané ni panda, apa? Panitia. Bo. Ada swayambara. Siap malu. Eh, Pak De Kadir. Nyén ci luren pesu, Der. Kurenan cang kéné potongan. Jelek kéné. Jelek, boleh nipuan dagang bakso, menguyutan. Beli bakso kayang jembung nak amah. Kurenan kéné batisné sariawan tuh. Oke, siapa sariawan? Pecah-pecah. Nah, apa masalah déning ucang langsé balé dangin salu? Wih, jalan rando apa? Sing ané sing lucu nih doang. Jalan mah bulu, bajuné sing. Itu mah bulu. Sing kita ngomong gini munyi tuh. Halo, halo. Duh, acang lo, duh, ini ya. Sore. Hah? Sore, jangan. Kapal, ini danginnya belulang. Eh, ya, uli dini. Oh, ya, waduh. Ya, uli dini. Aji, ya, milu. Aji, ya, uli dini. Lu ngencang dadi cupak asalnya. Eh, tukar, tukar, ya, obang dadi cupak. Ya, uli dini. Ya, sing ngidang dadi yo. Ya, wengken lah, Neng. Gagal. Cing cupak. Ya, nak sing gagal. Cuma kurang suara. Dua suara. Liu ada suara. Mancing, mancing aja. Liu ada suara. Di kebon liu ada suara. Liu. Oh, suara bebek, suara siap. Mama, mama, Sinchan lapar. Nah, iya, dia dadi cupak. Oh, dia dadi cupak. Ayo, nak nyari itu Betara, bok ya. Enak. Hah? Enak. Lah, lah, mulai. Mangkin sira niki. Takon kedeng sakso. Ijo né, ijo guminé. Wah, Jawa. Ijo guminé. Cang takon iya lah gumi. Iya, dan guminé. Cang lah munyi itu. Mendingin munyi jane. Cang sing nawang. Cang sing nawang. Banyak sing, ci harus dadi mangku malu. Cang mangku masih. Jadi dadi mangku repot. Menci kan mangku panjul, singkat. Kunyul. Cang mangku sengap. Kungap. Mangku kadir. Kudir. Sing mangku kadir kuka. Oh, kuka. Kuka. Kini jero gedé. Nih, nak kal kija nih. Oh, Allah. Eh, seken nasi kita ngomong mana ini aja aja. Macam pada gitu. Langsung infonya serempet bener. Nang umur. Bener itu. Mama, mama, Sinchan. Alah, Anak jangan aja, jangan dekat ini sih. Kene, kene. Ci ngujang mai. Nyén jeroné niki. Olo. No. Mai. Oh. Utang lampah, mai utang lampah. Oh, mambo naik pang sing lampahan. Nah, sebelumnya mai utang lampah, pakai Rejoice. Rejoice bisa membersihkan ketombe yang membandel. Gosok tiga kali, kemudian gunakan hand sanitizer. Ijo ada pancor kal mambo. Hah? Ijo ada pancor kal mambo. Alih, njek, bawa mujang. Cang takon pancoran. Ini dajane. Di biji langon. Ten, Bu. Hai. Enci, ten. Sing. Jadi, ya, saya membayangkan dia ke kamar mandi sambil yang mendengar. Ulung deh, uning-uning. Jadi, gitu loh, gitu. Beda biasa, kan, ya? Tadi munyi biasa. Jadi harus gitu. Olo. Oh, nah, jani milu ngudiang mai nih. Ada sayembara dini, milu. Oh, olo, kal kau berapa lo kau? Alih aja olo, eh. Nyén Pak Desi dia, eh. Brahma Loka, Betara Brahma aja nolo, eh. Nanang né Kadir Sidio adané. Kok tawang? Timpalé Kadir to Doyo. Nanang candu hidup. Ya, Doyo, kamu udah benar aja. Kamu lama di sini sama kamu, kok gak ikut sama Kadir? Aduh. Wah, apa ya kita? Aduh, bodoh. Ini jadi nak ada sayembara cara di panitia. Sayembara, so? Sayembara, mungkin satu nih. Kéné, kéné riawat itu. Apa riawat, riwayat. Enak yo, ngesak wong cang tak kunci. Oh, kéngkén satu nih jadi. Cang saya sing man latihan, ini satu nih. Ci sing latihan saling cang ya. Saling cang, masih cang lijoh. Ayo kamu, Doyo, bilang satuannya apa? Sayembara. Sayembara nih. Sayembara nih, nyén ja nyidang makatang Radén Galuh, mamadiang I Wanaru, maan nganten jak Radén Galuh. Suba duni to. Di pulas di sisi. Apa sing tawang? Menaru kok pesu. Belog sajan bener apa gagal? Satu duni, satu angin. Mai matakon. Oh, mana kayaknya satu. Kéné, kéné. Ijo ya lakon sangko. Kang milu sing nak ji apa ke satu. Ai kéné urine duni. Mai, mai, nak, nak, malu. Ini malu latihan apa ke PKB nih? Jani satu di Sunyantaro. Adi salam halal bihalal. Yo, nak masalaman. Nah, yo nyatuang satu sing masalaman. Semua aja tidak yo ngorte. Di Sunyantaro. Di Sunyantaro. Aduh. Jani sayembara pang ngidang ngalahang I Garuda. Tuh, apa maksud nih? Iya, sing ngerti. Apa sing tawang? Dia macem-macem ngalahang Garuda. Pak Prabowo ngalah tuh. Garuda sing paksi. Ah. Dia nama kena ngalangi paksi. Paksa deh. Tuh, bicara. Harus paksa. Harus paksa. Olo nak kalau berangkat deh. Nah, ayo berangkat. Ke Brahma Loka. Ke Brahma Loka. Eh, walau dini ke Brahma Bumi, di Sunyantara, oh, ada orang Garuda. Oh, gitu? Olo kelihatan. Oh, siap ya nih? Hah? Senin mesiat. Oh, walau kene Senin mesiat. Bang, lupa. Makan. Wah, aku bener lemak bang olo. Jenis nasi penganin lah. GWS. Ini GWS. Orang OTW.